ご案内いたします。この電車は京王ライナー橋本行きです。途中、京王長山、京王多摩センター、南大沢に停まります。この電車は全車指定席です。あらかじめ座席指定券をお買い求めの上、指定された席をご利用ください。This is a Keio liner train bound for Hashimoto. We will stop at Keio Nagayama, Keio Tama Center, and Minami Osawa. All seats are reserved on this train. A reserved seat ticket is required. Please check the seat number on your reserved seat ticket.ドアが閉まります。
ライナー橋本行きです。途中、京王長山、京王多摩センター、南木沢に停まります。次は京王長山です。小田急線はこの2階です。出口は左側です。京王長山の次は京王多摩センターに停まります。新宿まで行ってみたら、おじさんはなんで翔介に LINE したの？これ近いから、おじいちゃんに LINE して、何でも行ってくるって言ったのに、私に言ったから、それで離れて。10代ぐらいかな。
KO41. Please change trains here for the Odakyu Line and the Tama Monorail. After Keio Tama Center, we will stop at Minami Osawa. ご利用くださいましてありがとうございます。この電車は京王ライナー橋本行きです。次は南大沢です。出口は左側です。南大沢の次は橋本終点です。Thank you for using the KO line. This is a KO liner train bound for Hashimoto. The next stop is Minami Osawa, KO43. The doors on the left side will open. After Minami Osawa, we will stop at Hashimoto. お
soon arrive at Minami Osawa, KO43. The doors on the left side will open. After Minami Osawa, we will stop at Hashimoto. 本日は京王ライナーをご利用くださいましてありがとうございました。またのご利用をお待ちしております。橋本終点です。 JR 線はお乗り換えです。 The next stop is Hashimoto, KO45. This is the last station of this line. Please change trains here for the JR line. We will soon arrive at Hashimoto, KO45. This is the last station of this line. Please change trains here for the JR line. Thank you for using the KO line. 1番線に到着いたし